Aghi nipu nisülo Kristo no shi tughuni. Alhou lono nipu nisü kukhu aye lono ayi shuche kemi. Aqo küxü lono ipeghive kemi pesü ayemi ipi kucheghi. Eno khunoqo no nipu nisü kukhu aye phemla no ayi shokipesü khuchekeno, tipaqo pesü Jishomi ipi picheghi. Ayemi shive kemi ye Jisü Khristo chine ye kithe pape khuve kemi pesü ayemi ipi cheghi. Khaghi Kristo no shi tughumqo ye kimiyemi tsa phimtha, pimtha, eno kimiyemi lephemtha kehu. Panongu ye Sümi leshe lelo ale shesüpüzü ale jopheno, tipaqo lelo no lejo lelo pipeno Christmas shikipili le phesüsü ighi. Nipu nisü no hami pheghi keu, nechulu keu ye, Beri kemi, beri kemi, Pulu tughumqo ye kimiyemi tsa pimtha kehu Christmas ipi keu ghi pimla no Christmas ipi picheghi. Eno pulu tughu lo ye timi lüthü no Christmas sasü cheghi mo. Tsükinimi vilo kütüqha pheno tipaqo pesü pekikeno atsa akhu ani ali khupzü ti heqhino Christmas pini cheghi. Liphi khi ipeghive aye Christmas khi ipeghive akehu. Akhache ghenike ghenguno asü akisü yezüqo hu kutokuqo thuveche. Eno liphi khi ipeghive aye aghili tipaqo kutopesü saküsü nguno kila momu khile hino Christmas ghuli ilhune shangino tipa ala kutopesü qhiveche. Akhache ye akhau bongo, apho bongo, asüboqo ngo ishi kükha no mlache. Khaghi toi itehi ye khilemu animgha atha kepu eno yesü kepu kaha kehu azüta aghi keu pesü asü tsape khino tipau shou iqa kepu mlape khiche. Akhache ghi qhive aye. Tile iju kivi shinike ghenguno eno amlhu pelo vepili ighipenike ghenguno talagho pesü bothasü veche. Kughono akhache ghi qhive keno apumqo no aghasala avelou püzü aba kighi, azütha kighi eno aghala kighi qo xütha pesü ighino tipau pesü akhache lo künape qhive nani. Asüboqo lo künape qhive nani, momu saküsü nguno kila, momu akuko kikha lo kümtsü künape qhive no, ti agha kighi künave keu shou, Christmas khamnu akupu pighe suo kunguno kufu pesü qhive pu tino jukivi shi, juqhekhulo shi kughache. Liphi khi ipeghive aye Christmas saküsü nguno momu akukuho lo ampemiqo no athi phuki kepesü, aye phu kutomo lono ghulo kini küthü athi phuno akholo ki kepesü qhiveche. Eno kughono athi phuluve akeno athi shesünikeu azaza süveche. Athi shesünikeu azaza süvekelo kipti toti kape kuthu kümtsü athi shesünikeu ighinani. Atughi shi kiptimi kape kuthu qono ipeghi püzü akipikiki momu apo shu ipichekeu, kushushuakeu aki pungtsügho shekeu küthü bidi ipeghino ajo shi kime pesü qhiveno tipau lono athi shesüche. Akulu küvü electricity kaha kehu, khaghi ye akhabo khabo pesü akulu qhe kutomo qhe pesü qhiche, eno athi shesü kelo akulu qhe tipau no yepe nguno athi shesüche. Athi phu kepe akholo qhipa akeu hu, ashoghi momu anoli lono epeo, akipikiki momu apo shulo lesü paghino, tithiu no athi shesü thunani. Athi akola atughu shikimthe venike ghenguno shesükeu pesü athi vu ipi tipcheni. Kughono athi hipau vulu venikeno akipki shesü akeu kilana epheve keu pesü akipki süvelo ishi tipicheni. Eno akipki hipau süpesü ashaghi anoni la süpesü wo azanaqo tsüna totimi kape kuthu thakhu aphigha lono ayephi hipau gha phevenani. Ayephi gha phevekeu ati hipau ye kitekuno keu akolaghi dape aghinani, athikishighi aghinani, ikeu hipau peu akiniu shesükeu pesü kikhe momu küpha ipi tipicheni. Hipau shesüveke thiu itaghi akipki süvenani. Ipu süve tikhau ye athikishi küta, amqu küta, amsü küta ishi küzü pheve momu gha phevenani. Kughono athi kikheve eno küphave keno, hipau itaghi akipki süpesü pikhi kide küdai venani. Kughono amsü küta shiluveni keno, amsü gha phepesü hipau no awu kinighi cheni, hipau no awu khuna kibela peitha cheni. Eno athikishi metsüghoi ipeghive keu hipau pesü bechukepu shi kugho pesü khive cheni. Eno amqu akola dapesü laghi khive keu hipau peu itaghi aküthu akipki lono shesü cheni. Kughono hipau shesü keno hipau pesü amqu tsügho ipi tipicheni. Athi küphave momu kikheve kethiu ayephi amsü eno amqu sasü küta shiveno athikishi kipeve keu hu pesü akholo, asililo, eno atokolo kikepesü khiveno Christmas ulo lono hipau alibe kini shino kijejuche. Christmas ghulokilo ye Simsho kibe hipau ighono akughupu shi mnicheni. Hiye Christmas libe kini kutoini kelo athi shesü akeu ghulokilo pimhecheni. Athi shesü miphi züuno apumi ilimi no atughishi kumnu pusho azü no pütsüpe khivekeu hu pesü kubo kighini shi pesü khiveno, kubo pesü tsüzü küghü lono, aucho küghü lono, thape beke pesü kumko pe khiveno, athi shesü keu ghulokilo, athi shesü kemi kümtsü hipau kijechucheni. Akhotono ashigheni mkupdi liphi khitsalani. Ashigheni kijiliu alikhu kishimi no alikhu shiakelo mchomi qono amqo amqo shingono leshe lephe, lejo lephe ishino asho hipau chuche. Asho kukubo hipau pesü asükhulo süno azükülü pesü kiteveno hipau akivishi qhokütsüpe mnuveno apa apa shi shikepu sükümqo pesü aucho küghü momu tsüzü küghü lo süpu akivishi aucho küghü hepesü tino tsüghaveno bechucheni.